Shwmae, dwi'n gobeithio ydych chi'n cadw saff ac yn iawn. A os gyda chi boteli gwydr gyda'r gwelod crwn ac gyda'r agoriad yn lledan fel botel gwag o Marmite yma neu'r botel o jam yma. Wel, os ydych chi'n wedi gorffen cynwysiad yno fe cyn mynd sydd ymlaen i ymgylchu nhw'n, dwi'n jyst yn eisiau i sôn mae'r boteli gwag fel y rhain yma yn gallu yn fod yn defnyddiol iawn. Yn enwedig fel llestr i cynnal ymenyn. Ac yn y fideo hwn, dwi'n eisiau i dangos sut i gwneud hynny. Ar y plat yma, mae gyda ni ymenyn ac hefyd o'i darn o bara ymenyn wedi ei cachu allan o'r oergell ychydig o munudau yn ôl. Ac os dwi'n yn trio i ehangu ar ymenyn ar yr tost, mae'r ymenyn yn dal yn caled ac does ei ddim yn hawdd i gwneud hynny achos mae'n angen i bwyso yn galed ar y cyllell i ehangu ar ymenyn caled. Ond, yn yr botel gwag yma, mae gyda ni ymenyn sydd wedi ei cachu allan o'r oergell mwy nag 2 awr. Ydyn ni'n angen just na mwy na 2 awr i caniatáu yr ymenyn i meddylu. Ac os dwi'n agor y botel ac hangu yr ymenyn, fel dach chi'n weld mae'r ymenyn hon yn hollol meddal. Mae'r ansawdd yr ymenyn fel rhyw fath o hufain, ond mae'n ymenyn go iawn. A dyna ni. Dyna y rheswm pam dwi'n yn cadw yr ymenyn yn y botel gwag gyda'r welod crwn a gyda'r agoriad ledan. Beth dwi'n gwneud yw, y peth cyntaf yn y bore, dwi'n yn cachu yr botel gyda'r ymenyn fel yma, tu allan o'r oergell ac dwi'n yn gosod fe rhywle ar y silff yn y gegin gyda'r tymheredd yr ystafell. Felly drwy'r holl dydd pan dwi'n yn eisiau i defnyddio yr ymenyn, dwi'n yn gallu yn mynd sydd ymlaen tuag at y botel yma ac gallu yn defnyddio yr ymenyn sydd yn meddal yn y botel oherwydd mae'n jyst yn unig 2 awr i dod yn hollol meddal fel hufain. Ac wedyn, y peth olaf yn yr noson, dwi'n yn gosod yr botel yn ôl yn yr oergell i barhau y gyfnod defnyddiadwy o'r ymenyn. Wedyn, wedi amrywiaeth o ddyddiau fel yma, gallai yr ymenyn yn y botel yn mynd yn edrych yn dryslyd. I datrys hynny, beth dwi'n gwneud yw i gosod y botel yn dŵr poeth yn berwi
ac i achosi yr ymenyn i toddi, taw yr ymenyn yn mynd yn hollol wastad fel dŵr, fel hyn yma, ac gyda'r ymenyn hollol wedi ei toddi, dwi'n yn gallu gosod ei yn ôl yn yr oergell. Fyddai hynny yn edrych yn trefnus iawn fel hynny. A dyna ni, os ydych chi'n ffeindio eich hunain yn trio i ehangu ymenyn caled ar eich tost neu bara pob dydd ac yn eisiau i dod o hyd o ryw ffordd o ddefnyddio ymenyn meddal, dyma rhywbeth y gallu yn trio mas. Dwi'n gobeithio y ydych chi'n wedi ffeindio y fideo hwn ddefnyddiol ac wedi mwynhau. Diolch yn fawr am chwilio. Tam y tro nesaf, hwyl.